La sidrería Alareira está situada en la calle Leganitos, esquina de la calle del Río, cerca de la Plaza de España, a los aledaños de la Gran Vía, cerca del Senado. Su especialidad es tapas y raciones y bocadillos. Sus especialidades son de raciones, pues tiene bonito con tomate, bacalao a vizcaína, boquerones en vinagre, calamares a la romana, callos, chopitos, ternera guisada, riñones, pimientos de padrón, patatas de la casa y alioli, croquetas caseras, patatas bravas, la cona gallega. Tiene un público de todo tipo, desde turistas, trabajadores de la zona, oficinistas, un público variado, gente joven, gente más mayor, vecinos. También la peculiaridad de la sidrería Alareira, que tiene sidra para escanciar y productos del norte, de Galicia y de Asturias. Todo de muy buena calidad y un público muy castizo.